Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Бязырты Стелла. Цыбыртӕй базонгӕ ут абоны рауагъды сӕйрагдӕр темӕтимӕ. Боны фӕткы уыд 10 фарсты. Парламенты сессийы дзырд цыд актуалон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг темӕтыл. Уыдон нымӕцы Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуыны фӕдыл ног законыл. Республикӕйы экономикӕ сӕндидзын кӕнын ӕмӕ инвестицитӕ ӕрбакӕнын Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн экономикон форум. Цыппар ног специалисты нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕ бахъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Абон Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц фӕсивӕды бонӕй. Уый цытӕн фӕсивӕдӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Арфӕйы дзырдӕуы, ӕвзонгад у бӕллиццыты, фӕндты ӕмӕ сӕрмагонд цардвӕндаг агурыны рӕстӕг. Мах сӕрыстыр стӕм, ныфс кӕмӕй ӕвӕрӕм, уыцы ӕвзонг минӕвӕрттӕй, хорз организатортӕй, курдиатджын сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон архайджытӕй, ӕнтыстджын спортсментӕй. Сымах стут нӕ адӕмы фидӕн ӕмӕ адарддӕр кӕндзыстут нӕ фыдӕлты хорз ӕгъдӕуттӕ дӕр. Республикӕйы къухдариӕгады сӕйраг хӕстӕй сӕ иу фӕсивӕдӕн сӕ цардвӕндаг равзарынӕн, сӕ тыхтыл баууӕндынӕн, сӕ хуыздӕр сфӕлдыстадон ӕмӕ профессионалон миниуджытӕ равдисынӕн баххуыс кӕнын. Хъуамӕ иумӕ бакусӕм уӕ размӕ цыдӕн уавӕртӕ саразыныл. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ӕууӕндат уӕ тыхтыл, ӕххӕст кӕной уӕ бӕллицтӕ ӕмӕ уӕ разы цы нысан ӕвӕрат, уымӕ цӕуат фидарӕй. Уадз ӕмӕ уӕ алчидӕр йӕхи сӕрмагонд фӕндаг ссарӕд ӕнтыстытӕм ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕнӕд нӕ алыварс дуне. Абон парламенты сессийы депутаттӕ ӕркастысты ӕмӕ растыл банымадтой къорд ахсджиаг фарсты. Фидаргонд ӕрцыд ног майдан куысты лӕггӕдты фӕдыл, зӕгъгӕ. Уымӕй дарддӕр ма депутаттӕ сессимӕ ӕрбахуыдтой фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсары. Уый лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуыны фӕдыл ног закъон куыд кусдзӕн, уыдӕттыл. Бӕлвырддӕрӕй Чертхъоты Регинайы репортажы. Парламенты уагъд ӕрцыд ӕртыккӕгӕм сессийы цыппӕрӕм рабадт. Боны фӕткы уыд 10 фарсты. Уыдонӕй дыууӕ фӕстӕмӕ аздӕхтой профилон комитеттӕм, цӕмӕй сыл кӕронмӕ бакусой. Сӕ иу у фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд фехалыны фӕдыл административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинад хӕссыны фӕдыл законы проект. Раразмӕ кодта закъонады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Бесаты Зита. Кӕд ӕм бирӕнымӕц ивындзинӕдтӕ бахастой ӕмӕ стыр куыст бакодтой, уӕддӕр депутаттӕ законы проект растыл нӕ банымадтой. Ӕркастысты ма сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл проектмӕ ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады бындурты фӕдыл законы проектмӕ. Комитеты сӕрдар бамбарын кодта, зӕгъгӕ, банысангонд законы проектӕн ис ӕмхуызон сӕргӕндтӕ ӕмӕ уыдон ист цӕуынц пакеты хуызы иумӕ. На рассмотрение парламента поступили законопроекты, которые представлены субъектом законодательной инициативы, это Генеральная прокуратура. В соответствии со статьей 69 Конституции Республики Южная Осетия они обладают таким правом, поэтому поступили три проекта от Генеральной прокуратуры. А в чем суть этих изменений, я уже озвучивала и на президиуме, и на заседании комитета. Сегодня прокуратура стоит перед задачей и зачастую проблемой, которая не дает ей возможность в полном объеме объективно, профессионально подойти к проверке некоторых объектов. В данном случае это могут быть учреждения государственного и негосударственного характера, по тем обращениям, по плановым, как говорится, проверкам, по прокурорскому надзору. Рахастад фӕндон куысты лӕггӕдты фӕдыл майдан сфидар кӕныны фӕдыл. Депутаттӕ растыл банымадтой ацы хъӕппӕрис. Ӕркастысты ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сыххӕсты цытӕн майданы уагӕвӕрды проектмӕ дӕр. Парламенты сессийы размӕгонд ӕрцыд ахуырады фӕдыл законы проект дӕр. Предлагается в основном изменения несут технический характер, но есть и некоторые моменты, которые бы хотелось бы подчеркнуть. Это то, что предлагается изложить часть 9 статьи 34 в следующей реакции. Я сейчас зачитывать ее не буду, но речь идет о том, чтобы, значит, успевающим студентам в соответствии с учебным планом за 10-11 класс, которые закончили значит, на отлично, вручать вместе с документом об образовании золотую медаль. Это первый момент. Второй момент, те, которые, значит, закончили в соответствии с учебным планом 10-11 класс, образовательная организация одновременно с выдачей соответствующих документов об образовании вручается серебряная медаль, это которых не более двух оценок хорошо. Ацы фарсты фӕдыл бӕлвырд информациимӕ раныхас кодта ахуырады министр Лолаты Аслан дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны сӕйраджыдӕр ис техникон нысаниуӕг. Парламенты сессимӕ хуынд ӕрцыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар дӕр. Уый дзуаппытӕ лӕвӕрдта фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ ӕнӕ ӕмбӕстагдзинады адӕймӕгтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуын ӕмӕ рацӕуыны фӕдыл уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ уавӕртӕ бафӕлварыны фӕдыл эксперимент уадзыны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады уагӕвӕрды фӕдыл. Несколько дней назад мы ознакомились с информацией, которую опубликовало посольство. Потом был дан комментарий от Министерства иностранных дел Республики Южная Осетия касаемо применения этого постановления в отношении наших граждан. Я вас прошу пояснить нам, потому что у многих все равно остаются вопросы, как будет происходить процедура пересечения пункта пропуска Нижний Зараман, появились ли какие-то дополнительные процедуры, появятся ли, которые необходимо будет проходить нашим гражданам, либо все остается так же, как было раньше. Вот та последняя информация, которая была размещена на сайте посольства, она исходила из той ноты Министерства иностранных дел, которую Министерство иностранных дел России разослало всем дипломатическим миссиям в Москве. То есть содержание этой ноты и сообщение посольства говорит о том, что на данный момент эти правила будут носить добровольный характер. То есть гражданин Южной Осетии, пересекая границу, может не заполнять, не скачивая приложение, не вносить все эти необходимые требования, а просто пересечь границу, как и было раньше. Также поясняется, что те, кто все желают следовать положению этого постановления, они могут это сделать, соответствующим образом скачать приложение, необходимые данные ввести и также следовать. И для них даже некоторые преференции могут быть в плане получения СНИЛС, оформления сим-карт и других моментов. Гуырдзыстоны оппозицион партитӕ бахатыдысты Сирийы ног къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад сисой. Республикӕтимӕ дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл документыл 2010 азы йӕ къух бафыста Сирийы уӕды президент Башар Асад. Уӕд Тбилис 1994 азы арӕзт дипломатон ахастытӕ фехӕлдта Сириимӕ. Джиоты Ӕхсар лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта уавӕры фӕдыл. Мы все прекрасно помним то, что Российская Федерация первая признала независимость нашей республики, за что мы всегда будем благодарны Российской Федерации и ее высшему руководству. Затем работа в этом направлении продолжилась. Южная Осетия получила признание своей государственной независимости еще от ряда стран, в том числе и Сирийская Арабская Республика также признала независимость нашей республики. И у многих этот вопрос вызывает озабоченность, обеспокоенность. Стоит ли нам опасаться того, что может произойти отзыв признания республики со стороны Сирии, либо какая ситуация на сегодняшний день? Что касается вот этих разговоров, мы контактируем с новыми властями, в том числе и в посольстве Сирии в Москве. Определенные наработки есть, определенный оптимизм у нас есть, и не вдаваясь в подробности деталей, мы будем об этом, как возможно, сообщать и нашим депутатам тоже. Мы знаем, что мой коллега Олег Барцыц находился и находится сейчас в Сирии, встречался с главой МИД Сирии. Мы определенным образом координируем, в том числе и нашими абхазскими коллегами, свою работу. Естественно, мы координируем нашу работу и с Российской Федерацией. Это не только вытекает из исторической необходимости, это наши международные обязательства, которые зафиксированы в том числе и в договоре о строительстве интеграции 2015 года. Поэтому есть большая помощь наших российских коллег, и мы будем в этом плане пошагово идти вперед и работать. Не только по сирийскому вопросу, так сказать, но и по всем другим направлениям тоже. Поэтому мы оцениваем те заявления, которые периодически слышим от грузинских наших соседей, и, естественно, будем принимать необходимые меры, чтобы их, как я уже сказал, нивелировать, и наша независимость, наше признание, оно развивалось, и было больше стран, которые нас признали. Министр ма дзуаппытӕ радта депутатты ӕндӕр фарстытӕн дӕр. Четхъуты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Сентябры мӕйы Хуссар Ирыстоны уагъд цӕудзӕн егъау экономикон цау, фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форум. Ацы мадзал хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ республикӕйы экономикӕйы размӕцыд ӕмӕ фадат ратдзӕн инвестортӕ ӕрбахонынӕн. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл агентад «Спутник»-ы фӕзуаты ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов. Лӕмбынӕгдӕр Джиоты Оксанайы репортажы. Информацион агентад «Спутник»-ы пресс-центры уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогиновы пресс-конференци. Уый радзырдта Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы Хуссар Ирыстоны делегаци хайад кӕй райста, уый фӕстиуджытыл. Форумы фӕлгӕтты сын уыд къорд ахсджиаг фембӕлды сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Йӕ сӕйраг нысан уыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн экономикон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ республикӕмӕ инвесторты бацымыдис кӕнын. Ӕппӕт ацы фарстыты фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта Таймураз Гогинов. Главной целью, я считаю, что, которая была поставлена президентом Аланом Эдуардовичем, это и мы вернулись положительным результатом, это встречи с перспективными участниками нашего уже экономического форума. Мы провели большое количество встреч, встречались с руководством Российского союза промышленников и предпринимателей, с выдающимися бизнесменами Российской Федерации, такими как Мордашов. И, конечно, очень радует, что югоосетинская повестка сегодня интересна, вызывает интерес. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар ма радзырдта фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форум бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Уый та уыдзӕн Хуссар Ирыстоны. Южная Осетия становится полноправным участником международного разделения труда, и мы начинаем экспортировать, и у нас появляются экономические проекты, которые, как вы знаете, за последнее время у нас рождаются новые, новые. Каждый год у нас появляется что-то новое, новые рабочие места появляются. И вот эту волну удачи и успеха, которая сегодня есть, ее обязательно надо ловить и продолжить. И нам есть что показать, мы для инвесторов открыты. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны уыдзӕн ӕхсӕнадӕмон экономикон форум. Йӕ нысан у республикӕйы экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ инвестицитӕ ӕрбакӕныны перспективӕты фӕдыл ӕрдзурынӕн фӕзуат саразын. Мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн сентябры мӕйы спорты галуан Олимп-ы ӕмӕ дзы хайад райсдзысты хицауады ӕмӕ амалиуӕгады минӕвӕрттӕ, уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссар-ирыстойнаг эксперттӕ. Мы форум проводим по указу президента. Это говорит о том, что сегодняшнее руководство, весь экономический блок придает экономическому развитию нашей страны самое важное и самое большое внимание. Поэтому мы сгруппировались. Это очень непростая задача, но уверен, что каждый член оргкомитета и не только наши друзья, выходцы, бизнесмены из Южной Осетии, все звонят, все готовы протянуть руку помощи, каждый предлагает свою помощь. И, конечно, спасибо большое всем, кто верит в то, что мы делаем. Форумы организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, форум ахсджиаг кӕй у экономикон размӕцыдӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕнынӕн. Министерство экономического развития Российской Федерации нас поддерживает. Вот. Мы надеемся на поддержку Росконгресса. Поэтому гостей будет очень много, но там будет большое количество журналистов. Мы рассчитываем на поддержку федеральных СМИ, потому что для нас важно осветить это, чтобы это мероприятие ушло в большую повестку российскую. Форумы хайадисджытӕн фадат уыдзӕн кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад райсын, хъуыддагон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл фарстытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Форумы программӕ йӕ ауадзыны уавӕртӕ та мыхуыргонд ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Хъӕуты цӕрджыты интернет-хызӕгӕй ифтонг кӕнын ахӕм фыццаградон хӕс сӕ разы ӕвӕрынц ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы. Проекты фӕлгӕтты интернетӕй ифтонг ӕрцыд Хейты хъӕу. Ныр цӕрджытӕн фадат фӕзынд гъӕдджын ӕмӕ бӕрзонд тагъдадон интернетӕй пайда кӕныны уавӕр. Компанийы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы фӕдыздӕхӕны дарддӕр дӕр кусдзысты ӕмӕ интернетӕй ифтонг цӕудзысты республикӕйы ӕппӕт хъӕутӕ. Республикӕйы ӕрбауадзгӕ интернеты хызӕг рауӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл проект ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы бӕрзонд тыгъдадон интернетӕй ифтонг ӕрцыдысты Цхинвалы районы Хейты хъӕуы цӕрджытӕ. Компани ма интернеты лӕггӕдтӕм баиу кодта Путины уынджы кӕроны цӕрджыты дӕр. Сегодня для нас особенное событие, потому что мы впервые подключили к проводному домашнему интернету от нашей компании селение Хейт. Жители селения, это более 20 домов, обратились в нашу компанию с просьбой обеспечить их проводным интернетом. Рассмотрев данное обращение, мы приняли решение провести оперативно работы и провести буквально к каждому дому проводной высокоскоростной интернет от компании «Заостелеком». Сӕрмагонд хӕдзӕрттӕм интернет бауадзыны аргъ у 3500 сомы. Уыцы нымӕцы Wi-Fi роутер дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацы хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты интернеты хызӕджы бастдзинад бауадзынмӕ. Тагъд рӕстӕджы Остелеком-ы интернеты тыгъдадмӕ баиу уыдзӕн ӕвзонг натуралистты станцӕ дӕр. С данной инициативой провести домашний интернет в населенный пункт Хейт к нам первоначально обратилась руководитель станции юных натуралистов, это Дзараса Габараева. И благодаря ее настойчивости мы оперативно смогли реализовать данный проект. Для жителей данного селения это целое событие, так как никогда проводного интернета, в том числе и от других провайдеров, в данном населенном пункте не было. Обязательно хъӕуы ардӕм дӕр ӕрбауазын, уымӕн ӕмӕ тынг кусын байдайынц алчи йӕхи интернетимӕ сӕм алкӕмӕн уыцы фӕрӕз нӕй. Фӕлӕ узеджы общий куы алкӕмӕн дӕр уӕд доступно куы интернет уӕд бирӕ хуыздӕр у, мӕ сывӕллӕттимӕ дӕр ӕнцондӕр кусӕн у интернеттӕм куы уӕд. Ацы лӕггӕдтӕй пайда кӕнын райдыдтой дыууынӕй фылдӕр хъӕуы цӕрӕджы ӕмӕ сӕ нымӕц кӕндзӕн фылдӕр. Стыр бузныг уӕ стӕм хъӕусӕрӕгӕй иуылдӕр, алчидӕр тынг довольный у, уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ фӕндыди цӕвног у сӕуын горӕты сывӕллӕттимӕ мӕ сын мӕ лӕппу горӕтмӕ лыгъдис ӕмӕ интернеты дӕлӕ гыццыл дӕлдӕр стадионы рдӕм ныццӕуы ӕмӕ цыдӕртӕ фена рӕхсус хъуыддӕгтӕм. Уый тыххӕй ноджыдӕр стыр бузныг мӕ мох сывӕллӕттӕ дӕр уже хъӕуы сывӕллӕттӕ иу тридцатмӕ ввахс стыр мӕстӕрдыгӕй мидӕмӕ. Уыдон тыххӕй дӕр ын стыр бузныг кӕнын мегафонӕн. Остелеком-ы иртасынадмӕ гӕсгӕ, хъӕуы цӕрджыты 30% сты астӕуккаг кары адӕм. Цӕрджыты фылдӕр хай та ӕвзӕнгтӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Уымӕ гӕсгӕ интернет цӕрджытӕн уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Стыр бузныг мегафонӕн интернеттӕм кӕй ӕрбахуыдтой, бирӕ рӕстӕг нӕм интернет нӕ уыди, фӕлӕ нӕм мӕнӕ фӕзындис мӕ тынг довольны стӕм. Компани ныфс ӕвӕры бастдзинады сӕйраг ӕмӕ фӕсауӕрцон къаналы фӕрцы интернеты тыгъдад тарифты куыд фыст у, афтӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй. Думаю, реализация данного проекта продолжится, и мы дальше будем активно охватывать не только районы города, но и населенные пункты на территории всей республики. Интернет бауадзыны фӕдыл куырдиат бадӕттӕн ис ахӕм номыртӕм гӕсгӕ: 8 939 8 05 00 кӕнӕ та компанийы офисты. Ӕхца бафидын хъӕуы, цы бонӕй баиу кодтой, уыцы бон. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Цыппар дӕсны нывгӕнӕгӕй фӕфылдӕр республикӕйы аивадон ӕхсӕнад. Уыдон абон сӕ дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕдтой иттӕг хорз нысӕнттыл. Профессионалон къамис сгуыхт ӕмӕ адӕмон нывгӕнджыты раз. Алкӕцыдӕр сӕ уыд уникалон. Ӕвзонг нывгӕнджытӕй алчидӕр йӕ куысты равдыста Ирыстоны алӕмӕттаг ӕрдз ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Куыстытӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой нӕ исӕн къордыл дӕр. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ абоны бонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты цалдӕр азы. Ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ ӕмӕ бирӕ фыдӕбоны фӕстӕ раразмӕ кодтой сӕ дипломон куыстытӕ. Уыдон сты бирӕ азты сфӕлдыстадон фыдӕбон ӕмӕ ахуыры фӕстиуджытӕ. Ацы аз нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон каст фесты цыппар студентӕй, фӕлӕ сӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр нымӕц нӕу, фӕлӕ сӕ курдиат. В этом году было у нас четыре дипломника, четыре выпускника. Почему-то некоторые считают, что их мало, но я считаю, что их не мало, потому что это большой вклад в развитие искусства Южной Осетии. Работы были очень богатые, насыщенные, атмосферные, интересные, в разных направлениях. Дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕныны размӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмы алӕугӕ ссардтой нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директор, адӕмон нывгӕнӕг Засеты Сӕрмӕты рухс ном. Очень Очень жаль, что Засеев Сармат сегодня сам не может представить работы своих выпускников. Дипломон куыстыты темӕ уыд алыхуызон, классикон натюрморттӕй хъӕдӕрмӕгыл куысты онг. Студенттӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон ссис йӕхи сӕрмагонд ӕрмдзӕф равдисын. Рауагъдонтӕй сӕ иу Лалыты Аслан бацӕттӕ кодта дыууӕ дипломон куысты Аланты стӕры ацыд ӕмӕ Цхинвайлаг Мады Майрӕмы уазныв. Йӕ куыстытӕ сты нӕ бӕстӕйы истори ӕмӕ адӕмы мидварн ӕвдисӕг. Работа нарисована в декоративном стиле. Название работы «Аланский крестный ход» на икона Цхинвальской Божией Матери. Здесь изображены древние храмы Алании, присутствует наша древняя аланская символика. Я здесь хотел показать наше православие, как все зарождалось, что происходило. И картина сама написана в таком стиле, чтобы устарить сам процесс, чтобы люди поняли, что я хотел показать. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ куыстытӕ иууылдӕр ӕвдисынц ирондзинад ӕмӕ райгуырӕн ӕрдзы рӕсугъддзинад. Картина выполнена в жанре декоративного прикладного искусства. На нем изображено древнее селение Куайса. Я там сама никогда не была, но моя бабушка родом оттуда. Мне мама и сама бабушка много и часто рассказывали о том, как там красиво. И по их рассказам я захотела написать картину. Студенттӕ иууылдӕр бахъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ, ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ сын загъта культурӕйы министры хӕдивӕг Остъаты Мадинӕ. Дай Бог, чтобы эти знания у вас, они обогащали все больше и больше, получали больше опыта, продолжили работу в этом направлении, потому что наша республика нуждается в вашем таланте. Республикӕйы нывкӕнынады ӕхсӕнад фӕфылдӕр ног профессионалон нывгӕнджытӕй, уыдон цӕттӕ сты ног бӕрзӕндтӕм. У них тяга к прошлому, к своему, все-таки это национально, это скорее всего в крови. А особенно резьба по дереву. Я почему это подчеркиваю? Потому что, как сказать, это в крови у осетинов заниматься деревом фактически. И еще хочу подчеркнуть, что у девочек тоже тяги очень сильная именно к резьбе по дереву. Дзӕбӕх курдиатджын выпускникты ауагътам. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты сӕ куыстытӕ, тынг курдиатджынӕй бакуыстой. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕнын ӕрмӕст ахуыры фӕндаджы кӕрон нӕ, фӕлӕ ма у аивады дунейы ног фӕндаджы райдиан дӕр. Рауагъдонтӕм ныридӕгӕн дӕр ис ног фӕндтӕ ӕмӕ цӕттӕ сты сӕ куыстытӕ равдыстыты равӕрынмӕ, чидӕртӕ та сӕ бӕллы сӕрмагонд студитӕ бакӕнынмӕ. Дипломон куыстытӕ бахъахъхъӕныны фӕстӕ рауагъдонтӕ бакъахдзӕф кӕндзысты сӕ царды ног хаймӕ, цӕттӕ сты сфӕлдыстадон ӕхсӕнады хай суӕвынмӕ. Мах дӕр уырны, ацы ӕрыгон нывгӕнджытӕм разӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног, ирд ӕмӕ ӕнтыстджын проекттӕ. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Рӕсугъд бӕрӕгбонон мадзалӕй фӕсивӕды бон банысан кодтой Къостайы хъӕуы. Цымыдисон концертон программӕ, юмористон сценӕтӕй скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг, хъӕлдзӕг ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ арвыстой сӕ рӕстӕг ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Нӕ ферох кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕвзонг фӕсивӕд ис, уыдон дӕр, загътой сын бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Фӕсивӕды бон кадджын ӕгъдауӕй банысан кодтой Къостайы хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Цхинвалы районы администрацийы минӕвӕрттӕ, раарфӕ кодтой фӕсивӕдӕн ӕмӕ сын загътой ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Республикӕйы фӕсивӕды активондзинад банысан кодта фысджыты цӕдисы уӕнг Остъаты Алан. Мӕнӕ районы культурӕйы ног хайад чи сисы, сывӕллӕттӕ дӕр сӕхи куыд дзӕбӕх ӕвдисынц, уӕдӕ Тъбеты хъӕуы ансамбль, уӕдӕ мӕнӕ Цъунары кувӕндӕсты ансамбль, уӕдӕ Тбилисы алы къабазы дӕр нӕм ис бирӕ хорз кӕстӕртӕ. Мадзалы райдианы амонӕг бахаста фӕндон, цӕмӕй иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссарой сӕрмагонд хӕстон операцийы цы фӕсивӕд фӕмард, уыцы хъӕбатырты рухс ном. Сценӕйӕ айхъуыстысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операци сабырдзинад ӕмӕ адӕмы сомбоны хӕрзӕгӕн знагимӕ чи тох кӕны, уыцы ӕфсӕддонтӕн бузныджы ныхӕстӕ. Цхинвалы районы спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Козаты Алинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы кад алыхуызон ерысты чи хъахъхъӕны, уыцы ӕвзонг спортсментӕн дӕр. Концертон программӕ баххӕст кодта Ӕлборты Малхаз йӕ зынгонд композицитӕй ӕмӕ ма Цхинвалы районы вокалон къорд Ирон фӕндыр дӕр. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад. Бӕрӕгбон фӕцис юмористон сценкӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хурбон. Къуайсайы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15. Знауыры бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ленингоры бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 28 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.